Ni cɛ ŋa̱c ca kɔn lath kä condition tɔ kɔn ci nɛ wur jäŋä. Kuäär mi jiääk mi ci wec ŋa̱r ŋa̱r. Tɛkɛ ti ŋuan can rɔ lath thi̱n ti tɔ kɔn lätdiɛn ti la duɔ̱ɔ̱r la pa̱a̱r rɔɔdɛ kɛ ben. Cäŋ mi kɛn plan mi wec jɛn derɛ ben kɛ ɣöö ji̱n gua̱r yɛ kä gua̱a̱th ɛmɔ kɔn diaal tɔ kɔn lät. Ba raar kɛ kui̱ fundraising nan cɛ cɔl. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wee jɛn puɔ̱nydɛ. Ti lät kɔn kɛ kɛ nyin kɔn ca la tiɛm kɛ kɔn. Kɛ ŋi̱i̱c jɛ gɔaa wee mi lät di. Ɛ jɛn nan lat kɛ ba rat diɛn. Kä ni kɔn te piny thilɛ kɛ luɔ̱ɔ̱r diɛn, luɔ̱ɔ̱r diɛn ɛ ji̱n. Jɛn ji̱n kum. Jɛn ji̱n family, jɛn ji̱n rom gan, kä jɛn ji̱n man kum. So jɛn nan ku kɔn la lär rɔɔdan wee mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk. Malɛ mi gɔaa lɔ, man mi di̱i̱t, man mi gɔaa. So mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk, ban rɔɔdan la lär wee ci duɔr cɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Mi nan cä Pangak, Greater Pangak, a wanɛ ka yot, ca bany raar. Cɛ cɔl i̱ counties da̱ŋ bäkɛl ku yiëë. Plus Gatduany. Cäŋ dhɔr ŋuɔ̱n ca kulɛ ba̱ny piny. Malec. Kuer ŋuɔ̱n ci ba̱ny piny. Kɛn kɔc lɔc kuɛ ji̱n a ji̱n gua̱n naath tu. Cɛ jɛn. So ɛ dunan kɔn diaal kɔn 16 counties. So banɛ la 15 right now for a reason. Community Buli. Cä bä bä raar bä yi jiök beri bɛ lätni kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn lat bi ɛ car ji̱. Kɛ ti ŋa̱c yɛ. Tin cɛ tha̱a̱ŋ kɛn cakɛ bi lat tɔ̱ ŋäc yi tɔ bä. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n raan mi nyuurɛ kä ruaadɛ. Mi ci macdɛ ci li̱w bɛ macdɛ bɛ pi̱i̱. Cɛ wee go̱r mac gäkä raam mi dɔ̱diɛn anan te kɛɛl kɛ jɛ. Raam ɔ la dual nɛy ti kɔn la ji̱ thiekädɛ bä la dual kɛ jɛ. Ala dhɔr ala thilɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ thiekädɛ. Ciɛ jɛn. Tɛkɛ mi rɔɔdɛ kɔn lat mëëdan. Cɛ ŋa mɔc kɛ dual kɛ community Buli. Mi dɔ̱ŋ ni ɣöö mi cäŋ ca ŋä ja̱a̱n tämɛ nɛy ti kɔn ca ŋä kɛn ko̱ŋ in duundä ɣöö la jakä ni ŋa. Mi cäŋ ca ŋä ja̱a̱n tämɛ ci ciötdun ca bä kɛ. Ɛn ci ɣöö ci yɛn ciɛ mar kɔ. Ŋän nyandɔ pal ŋa̱c jɛ lɔŋ ɣöö yɛ riɛm. Lakin wee nan la yɛn a thany kɛ jɛ ciɛ la yɛn message mi cɛ nuŋ yɛ la yɛn a lɛl kɛ jɛ. Ca go̱r ɣöö cɛ rɔ bi nyɔk. A lɔcdun a kɔc yɛn iti kɔkiɛn kɔn la la̱a̱t kä community Buli. Kan community Mayom kan ɛ thiac raar yɛ kal yɛ nhɔacɛ. Lakin tin diaal kɔn la latdɛ. Hi darling, hi nyanin kɔr nya kɔr dit man ma ka baby sis. Ci thiaŋ di. Ti kɔn la wee lar ŋa cɛ ŋa moc ka dual ka community gan di nai ti la gat Buli. So ɛn tämɛ bä ciöt kɛ 15 counties. 15 counties ca nyɔk kɛ ma luɔc kɛ jɔw ciɛ mɔr kun ni ba lɔc ran kɛ mi nan la rɔɔdɛ duŋ di ɣöö cɛ bi kɛn ca yɛ lar wä tɛmɛ lat kɛ. Wec guar cɛ bi kɛn wä ca yɛ lar wä tɛmɛ lat kɛ. Bi ran car dee diɔk diɛn dee la ɣöö nɛnɛ ŋän. Ŋän ɛ ŋän jɔw kä jɔw nɛnɛ diaal. Ŋän jɔw du ji̱ ram mɔ. Nyɛ la yɛn a nɛn mi tɛmɛ ci tuɔɔk kä community ni kɔn diaal bä bä ra la jiök ni ŋä tëëdu. Kɛ ɣöö ŋän jɔw ciɛ ŋän thol yio̱o̱ni. Cakɛ käm ŋä yɔk ɛ yio̱o̱ŋ yɛn ɛ ka̱m ŋä yi̱ ram bi yio̱o̱k ɛ ka̱m ŋä ba cam. So ciɛ ŋän thol yio̱o̱ni but tɛkɛ team ɛn team ɛmɔ ɛn ɛ wec mi ti thi̱n tɛthin. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö cikɛ ti kam kɛ lɔ kɛ ti kam kɛ moment dan. Moment dan nɔn in lät kɔn rɛydɛ kɔn gaat Nuɔri kä lät tha̱a̱ŋ South Sudanese ti kɔ̱kiɛn thi̱n cikɛ kɔn kärɔ. Mani South Sudanese ti kɔn ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö thilɛ IO, thilɛ budget kä South Sudan tekɛ lät. Ŋän a ci lɛ tuuli kui̱dan kɔn iri kɔn cual kɛ Nuɔri. Banɛ lät kä jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Nɔmɔ kɛl kä tin diaal kɔn luɔc jɔk plus ɣöö kuer ŋuɔn ci ba̱ny raar mi nan yɛn na dhɔr mi cual ka yut no. Cɛ yɛ ba̱ny raar kɔ tɛm mi luɔt a gölä ci di ni ruac la news la tekɛ kɛ ta̱a̱diɛn gölä. Okay. Kä la te ruac mi ciek ruac mɛ tɛ ta̱a̱diɛn gölä tɛm biaŋ nɛn ŋä ram mi thiɛ thiɛ. Kä mi nan ta̱a̱ gua̱n news tɛkɛ ti ŋuan cä lat. Okay. Mi ci wä loc kɛ jɔw nan tɛmɛ kɛn ruac mɛ ruac kɛ ŋä mɛ la ka go̱o̱r kɛ kui̱ kä mi ci wä ni cä ku luny jɔw. Ruac kɛl nɔmɔ com nɔmɔ dɔ̱diɛn bɛ wä kä kɔn community Nuɔri. An mi nhɔk yɛn a dee yɛn a la̱th lät. Kä ŋän ba lat kɛ wi̱ny mi bäär, ba lat kɛ lat mi bäär la lat ni nyin kä. Ci la dee tɛth lɔŋ kɛ Nuer community kɛ Nuer community tɛmɛ ja ben rɛy liɛŋ Nuɔri tëë wal. Ja jɛn rɛy la wä luɔc cäŋ. Mi nan a ba lar jɛ nɛn. Ko̱r ɛmɛ ci tuɔɔn tämɛ ciɛ ko̱r mi cɔal kɛ ko̱r nɛn ti cɔal kɛ cap ciɛ kɛ mëëdan ci rɔ lat kä Nasir. Ci gua̱th cop kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ jiɛ mɔmɛn ciɛ ji̱ IO. Ɣöö ca kac lɔrä ca ku lar kɛn gua̱th ɛ dan ɛ liɛp kɛ kɛn. Kɛ ɣöö IO cɛ tekɛ run diaal rɛy malä mëë dan ɛ ci wä kɛ ɣöö jɛn cɛ yɛ go̱r ɣöö jɛn ba lar cɛ mal cɛ da. Ɛn tämɛ mi ca mal ca ku däk ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ cɛ kɛ ku woc ɛ mani ni ɛn kuäär ni rɛwdɛ ni Salva ni wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar cɛ gua̱a̱r ɛ kam ni rɔ bikɛ Nyandɛɛŋ. Cɛ jɔɔc ɛ gɛy ɛn ɣöö jɛn cɛ mal ɛ dan ɛ tekɛ kɔn cɛ da. Min cɛ ku tuɔɔk inɔn tämɛ ci ɣac ɣöö cɛ action cɛ ka̱n gua̱thni kɛ diaal kɔn ɛ tëë thi̱n. Mi luni ɣöö mi ji̱ raan ɣac ɣöö gua̱a̱r mi ti thi̱n ɛ ti rɛ juri ciɛ ti ni kä ci ɣac ɣöö cɛ lar yes. Bɛ ko̱r ëëdan ɛ ca kap cuɔ̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ gueny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bär ëëdan. Cɛ gueny ɛ lɔ ɣöö jɛn puɔ̱ny ni go̱r jɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ nen ɛn tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nakä cap tetdä dɛn i̱ ciaŋ kä thim larɛ. Min an ɛ ca naŋ ɛ kɛn i̱ di kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ mɔmɛn. Ɛ duundiɛn ɛn täämɛ cɛ lɛl la duun ɛn kɔn la cɔal kɛ cam mi nuni wä thi̱n balɛ tɛ̈thin. Ciɛ jɛn bä i̱ jiök gɔaa ɣöö mi tɛɛkɛ nɛy ti te rɛydun. Kä tɛɛkɛ mi latkɛ. Ay ɣöö ciɛ duun dhɔaar mi cɔal kɛ Nuɔr kärɔa. Mi nakä kɔn ɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyang Juuk. Kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ turɛdiɛn ɛn tekɛ kɛn i̱ wän. Kɛ nyir ti tekɛ kɛ kɛ Nuɔri. Jɛn mi ca buɔ̱m jiɛ kɛn kɛ ciöt mi cɔal i̱ kuäär kä South Sudan. Ci kɛn i̱ guiy i̱ ɣöö ba tin la cɔl kɛ dhɔl rɛy tɔ̱ɔ̱rä ba kɛ cɔl. Kɛn cɔl kɛ ni nyɛ rɛy tɔ̱ɔ̱rä kɛ thok duël mi cɔal kɛ Nuɔr. Ay ɣöö ciɛ moment thok duël kɛn mi cɔal kɛ Nuɔri. Duŋdɛ ɣöö gaat Nuɔri ti ŋuan kɛn tekɛ kä ɣa̱c ɣöö ni ɛ min te kɔn tin cieŋ ɛ Nyandɔɔ Pal mɛ wa̱a̱ thi̱n ɛn tämɛ ɣa̱c ɣöö ciɛ ɣöö kuäärɛ Riɛk Macar ɛ party dɛ mɛ cä cuuth ni ɛ kä South Sudan, the same to you and the same to gat South Sudan ɛ dɔ̱diɛn ɛmɔni. Min kualɛ go̱r ɣöö bä cuɔm kɔn ala Nuɔri jɛ nɛn. Mi ci ɣa̱c ɣöö cɛ action cɛ ka̱n ciɛ kɔ̱ran. Duŋdɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ji̱ ram mi bi ruac yɛ kä media ciɛ kɔn i̱ diaal kɔn i̱ bi ruac. Go̱r ni jɛ gɔaa ɣöö kɛn South Sudanese kɔn i̱ ci cuuc kɛ ɣöö kɔn regime nan te kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit jɛn go̱r kɛ ɣöö ba change a gaat South Sudan te kɔ̱kiɛn. So liɛmɛ yɛn diaal ciɛ go̱r jɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛn täämɛ ciɛ ko̱r mi lɛ la ko̱r caap mi ciɛ kɛ mɛ tɛr kɔn kɔn te kɔn ɛ ko̱r da̱rɛw. Jɛn ɛn yɛn a thiaŋ mɛ ba raar la wä ruacdä mɛ thiaŋ kɛn jɛ ruac wal bikɛ tekɛ da̱a̱k kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ ɣöö kɛ kɔn jɔw kä yɛ yɛn nɛy tin diaal kɔn ti la li̱w bakɛ yɛ kamɛ la thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r ruacdä mɛ thiaŋ cä bɛ raar la Nyandɔw go̱rɛ jɛ dee bornä. Ala ŋän Nyandɔw mi ɣal mi ca kɔn nä mɛ dan mi nakä ba ciɛ jɛn. Ban mi ci kumɛ mi cɛ bä raar tɛm bä lɛn ruac bä kɛ kui̱dun bɛ yɛn caap ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap Nuɔ̱ɔ̱r tin li̱eŋ kɛ thok ɛmɛ. Ɣöö ci kumɛ jɛ lar inɔ cɛ wur jäŋä ciɛ gat jäŋä ca bä pär kɛ na baŋ mi kän ŋa yɔ̱a̱n mac. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn ram mi go̱o̱r ɣöö di go̱o̱r ni mi cɔal kɛ ɣöö ri yɛ South Sudanese diaal. Ciɛ jɛn. An mi ruac kɔn bä kä media ciɛ ruac kɔn kä media ni kɔn diaal mi tɛk kɛ ram mi ci waŋdɛ ciɛ na kɔn kumɛ mi tekɛ wur mi cɔal Salva Kiir Mayardit cɛ pɛn. Ni ɛn pua̱nykiɛn kɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Barkadhal ɛn täämɛ tɛ tha̱a̱ŋ nath ti ba na̱th ti ba na̱th kä ba. Mi luni ɣöö ŋän jiɔn ni kɔn ɣöö kɛ kɔn South Sudanese ti go̱o̱r kɔn ni freedom. Kɛ kɔn South Sudanese ti go̱o̱r kɔn ni jɛ ɣöö ɛn ram mi cuc rɛy wec kä South Sudan bɛ nyuur ala gat South Sudan. Kä nɔ kɔc lɔaac yɛn nɛy tin ca na baŋ kɛ run. Nɛy tin ca lät kä ti jiäk ni kɛn ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö min ca lät kä do̱r Nuääri duŋ la̱t kä yɛ kä rat dädiɛn kä South Sudan. Kä tɛɛkɛ buɔ̱m mi ciek kɛ buɔ̱m mi tekɛ yɛ ci na dee breathe rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ wec ɛmɔ kä nɔ kɔc lɔaac. Cä jiöni yiëë ɣöö yɛn ɛmɛ wä yɛn ko̱o̱ri cuarɛ ram mi ci yɔ̱a̱n ma ci cuarɛ jɛ lɛl jiöni yiëë ruac kɛ kɔn kä media. Ruac nɛ bär. Kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Kuɔl Manyang Juuk a nyuɔ̱th kɛ jɛ. Ciɛ nyuɔ̱th nɛ jɛ jɛ ɣöö kɛn ca nhɔk ni kɛ ji̱ South Sudan ɣöö cikɛ nyuɔ̱th wi̱i̱ kuan South Sudan. Nɛy diaal kɔn in te gua̱a̱th ma tämɛ cikɛ cuuc kɛ cuɛy mi di̱i̱t mi li̱wkɛ. Mi ci nɛy diaal ni ŋuan kɛn tämɛ pärkɛ kä South Sudan ɛmɔ kɛɛliw. Kɛ kui̱ kä ɣöö go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee wur mi cɔal kɛ Riɛk Macar dee jɛ nööŋ wi̱i̱ kɔam gua̱n tɛth Salva tɛth. Ala ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱ran. Ɛ ko̱r nɛn kɔn cɔal kɛ ji̱ IO. Amäni ni ɛn kɛn nɛy tin diaal kɔn tin ruac in täämɛ tin ci luny jɔw kɛ jɔw cuanɛ kɛ tha̱a̱ŋ jɔw. Mi ci raan cɛ ben kä ji̱ kä Nuäär mi ca jiɔ malɛ. A cäŋ a juɔ̱r mi cɛ ji̱ jiɔ malɛ a cäŋ te ti duk kɛ ɣöö ji̱n a go̱rɛ cɛ a näk. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ji̱ raan bä la pi̱i̱th kɛ nɛy kɔ̱kiɛn gɔaa raan kä raan. Ɛn thok duël kɛɛl mi cɔal kɛ Nuäär ɛn täämɛ pa̱ny mi go̱r kɔn ni luth ciɛ go̱r kɛ ni luth ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛl i̱ ɣöö Nuäär ciɛ ram mi da dee duun a dee mɛy luäŋ. Ŋa̱ni cuɔmä kɔn kɛ ruac ni ti kɔn ruac kɛ kɔn, kɔn ni ti kɔn la activist ti ruac kɛ thoŋ nath. Guɔ mɛni waŋdan pal piny kɛ gaat Jinub Sudan tin kɔn ci cuc te dee wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɔn ci gak ni kɔn kɛ South Sudan. Gak ni kɔn kɛ regime jiääk mi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn ɛn raan kä South Sudan bɛ suffer. Ciek mi ku wec kuet tekɛn ta̱a̱ nan tämɛ dhɔran ni South Sudan ca kɔn dhɔl ji̱ thiek kä dan kɛ kuäär wurɛ mi cɔal Salva Kiir Mayardit. Jɛn i̱ cia liŋ mɛ nan kä news kɔn kä ruac nan ca lat ɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛn ɣöö ciɛ gaat South Sudan ti la dee ni diaal ti kɔn ca rɔ̱diɛn ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy kä mɛ lat kɛn täämɛ ciɛ kac rɛy nan a thuɔ̱k ciɛ siasa. Ɣän bi cum nɔŋ dɔ̱diɛn bɛ wä kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ te rɛy. Mi ji̱ ram mi ŋi̱i̱c jɛ ti rɛy kä ci ŋak ni ji̱n mëëdan kä dɔ̱ŋ ci buɔth nɛn ji̱. Ŋot dee ciɛ too late kɛ ji̱. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ mi wi̱i̱ wä jak kɔ jɛn biɛ päl ɛ bɛ kään ci rɔ leth gua̱a̱ŋ go̱o̱ri. Jɛn ɛn bi ku wä jiäk kɛ ji̱ kɛ gua̱a̱th mɛ biɛn ɛ bia can ɛ car. Ŋot dee ŋäcni ɛ gɔaa wä kä nɛy tëë kɔn a ji̱ diɛn yɛn kɛ buɔth kä ci näk. Ŋot dee kɛ mi te lɔc jɛ dan ɛ tɛkɛ tɛkɛ ciɛ too late kä yɛ. Yɛn nɛy tin kɔn tin te rɛy tin kɔn dɔ̱ŋ te raan ɛ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ duŋ kɛ wä jɛn dual ji̱n kɛ buɔth. Ku ri̱w nɛn ti ŋuan ɛ kɛn ci wäŋni kɛ rɛy kä South Sudan kɛ nhɔakä mɛ lat kɛ Salva Kiir Mayardit kɔakɛ ni rɔ kɛ buɔth. Ɛŋä ni yɛn ji̱ buɔth diaal ti kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɛ ŋot dee ciɛ too late kɛ yɛ. Cakɛ bä wä dee raan deri ben bä. Ciɛ di rɔ dɔ mat kui̱ nɛn la kui̱ cuŋä. Kamɛ lɛɛrä. Deri riet mɛ wanɛ mɛ deri dhɔŋ. Kɔ ŋa̱c jɛ gɔaa wä ri̱w dun diaal wä yɛn a bä raar cäŋ kɛl bi liŋ ni ɣöö ɛmɛ kulɛ tekɛ nɛy rɛy ni dan te nɛy rɛy kɛ ɣöö kɔn go̱o̱r nɛy yɛ gɔaa bakɛ tin diaal lat kɛ ja̱ŋ kulɛ ŋa̱c kɛ kɔn waŋ. Kä yɛn tin thilɛ mɛ luäk yɛn ɛ ŋuɔ̱t wi̱c thilɛ ba yɛ päl kä ruun ɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ tin ci Kuoth kɛ ca la kua̱r. Tin kulɛ li̱w a la kuay tin kɔn ɛ te dɔɔr. Ciɛ too late kɛ yɛ. Rɛy wec ɛmɔ cɔal i̱ Juba mɔ tämɛ ram mi bi kac lar nä. Bɛ leny ni ram mi ci te dɔɔr kɛ run mëë go̱o̱r cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi wi̱i̱ kac wä lar kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛn tämɛ bi rɔ dɔ̱ manɛɛku. Ji̱ ram mɔ ba ji̱ päli kä lɔ̱ŋ. Bɛ dee lo̱o̱ bi kul wä ben wä duɔ̱ɔ̱r wä thuɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ thia̱k ɛn bɛ thuɔ̱k. So ji̱ ɔ yɛ yɛn diaal yɛn nɛy diaal tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ wä ciɛ too late. Kä nɛmɛ mɛ guic yɛn ɛmɛ tekɛn ta̱a̱ mɛ mi ŋuɔ̱t yɛn kɛ mi guic yɛn i̱ jɛ ɣöö yɛn buɔth ɛ dan. Ɛ ca rut kɛ run da̱ŋ wäl ɛ dämuɔɔr mɛ ci duɔth dɔɔr kɛnɛ gaatkɛ. Tɔ̱ te rɛy cuc tɔ̱ ciɛ bi wä luäŋ. Ni̱n kɔn ɛ ci te nhiam kui̱ni kɛn kä ni̱n ci duɔth jɔk. So nɛmɛ ciɛ ko̱ran kɛ South Sudan. A ko̱ran kɛ regime jiɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ. An ci gua̱a̱th cɛ cop mi cia wä guic yɛn a tämɛ yɛn nɛy diaal kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ ɣöör. Kɛ ɣöö kɛn mëëdan la̱t kɛ jɛ kɛn ciɛ thiɛm dee luny kä kɛ. Ɛŋu mi jak kumɛ South Sudan ciɛ dee ni South Sudan kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ gaak. Ɔ cɛ thiɛ yio̱w kä South Sudan. Kɛ ɣöö ya yio̱w dee Uganda. Uganda mɛ lätdɛ election ɛmɔ. Lätdɛ jɛ kɛ yio̱w South Sudan. Ci ɣɔw cɛ thiɛ duɔ̱ɔ̱r. Gua̱th tin kɔn ɛ bä ŋɔaa diaal bä kɛ thi̱n ci Kuoth kɛ gääk. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ tämɛ cäŋ mi na lɛ te kɔɔriɛn ci na lɛ te kɔɔriɛn guiɛ jɛ i̱ kumɛ nɔ ɛ kumɛ bi path. Dual ji̱n kɛ luny jɔw kɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä ŋäc ɛ wä bat luc kui̱ luny jɔw. Ɛ ni ji̱n wun nuɔ̱ɔ̱rä kuɛ ŋi̱i̱ni rɔ kɛ wä ji̱n bi wä kä bi luny jɔw. Kuɛ anɛ kun kuɛ kä jɔny. Riet ɛmɛ dɔ̱diɛn in dee nyɔk kɛ käm ji̱ a i̱ ɣöö ɛ ɣöö nɛ. Nɛnɛ message ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä Red Belt. Kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Red Belt cɛ dee mi ji̱ ɣöö dee jɔny ni kɛn kɛ ɣöö kɛ nɛy diaal kɔn i̱ ca rɔ ma̱a̱t ɛn täämɛ. Kɛ kɛ nɛy ti kɔn cɛ tɛr kɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛn kä South Sudan kui̱ yɛn min ca lo̱o̱k kɛn kä kumɛ Salva. Min wa rɔ puɔm kɛ jɛ. Ciɛ jɛn. Ɛ cuɔ̱ŋ kä kɛ puc ɛn ɣöö kɛn mi lar kɛ jɛ tɛ nɛy ti tɛr kɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛn. Mɔ ca lo̱o̱k kɛn mi mɔ dee kɛ duŋdun dee rɔ̱dun mat duŋdɛ ɣöö yɛn. Nyɔŋ a ɣɔ̱k kä lia̱a̱ ciëŋ bo̱o̱th. Yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ gaat a i̱ ɣöö tin bɛɛr ɛ lɔɔk, especially ji̱n general wur mi cɔal kɛ Thɔr Gaŋ. In tekɛ message ti kɔn kɔn thop kä media ŋa̱c jɛ ɣöö liŋ yɛn ni ciaŋ. Bä yɛ la lär ɛmɛ ɣöö yɛn. Kuɛ contract tha̱a̱ny kɛ gaatkun tin kɔn tɛɛr yɛn kɛɛl kɛɛl ciɛ kɛ min ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ thua̱a̱r ɔ mat yɛ. Gɔaa kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ nɛy tin diaal ɔ kɔn ɛ wänä kä i̱ ɣöö ki̱t gua̱a̱ŋ tɛ̈r kɛn kɛɛl kɛn. Cikɛ ji̱ tɛ̈r run. Kä cikɛ ji̱ tɛ̈r ram mi la ram mi tɛ̈r i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä South Sudan. Ɛ jɛn kɛɛl ɔ kä ruaadɛ ɛ misunderstanding ɛmɛ ci tuɔɔk kamdun. Lakin nɛy ti̱ti̱ tɛ̈ mɛ dee tuɔɔk kä kɛn ɛ dee kä use ɛ jɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛmɛ. Kɛ ɣöö ji̱ ji̱n ni wän kɛ nɛy ti ca rɔ puɔm kä min ca gaak kɛn kɛ kumɛ kän yɛn ɛ ŋa̱c. Ɛ ɣöö gaŋni kɛn kɛ kumɛ ce̱tkɛ message ni kiɛn tëë kɔn tëë la gɔ̱a̱r kɛ kɛn la lar kɛn ɛ ɣöö kɔn gaŋni ni nɛɛkɔ kä nɛɛkiɛn gaŋ kɛ ŋa, gaŋ kɛ kɛ yɛ. Gaŋ kɛ kɛ yɛ kɛn i̱ ti cɔal kɛ mɔr leni. So mi wä kɛ wä ben rɛydun derɛ la cap kä kɛ bä la ɣöö kɛn derɛ la duɔ̱ɔ̱m bä dee däkni moment dun kä dee yɛ bä yuan mac kɛ jɛ la ɣöö dee yɛ kulɛ wä nyɛk dee yɛ wä göl däär. A ɣän kä ɣöö cia loc dee gua̱thnikun a jäl yɛn kɛ tɔ̱. Tha̱a̱nyɛ contract kɛ nɛy diaal kɔn la opposition diaal, but wee yɛ Red Belt. Cɛ jiön i̱ yɛ cuat te kɛɛl kɛ jɛ. Ŋa̱c jɛ kɛn ni respond ti kɔn lat kɛ kɛn kɔn i̱ kɛ lɛl ca wee ca Bor Jäŋ ca lak. Kä nowadays lɛl jɛ lɛ go̱r wä bia Bor Jäŋ bia lak. Kɛ nɛy te tɔ̱ te te dup tɔ̱ tin cɔal kɛ Tui kɛ nɛy te kɔn i̱ cɔal kɛ Nyarwɛŋ a wä kä nɛy te kɔn i̱ cɔal kɛ Ja̱ŋ Duɔ̱k. Mi kɛ nɛy te luɔt kɛ ni jɛ puc jɛn ɣöö kɛn kɛ ca ba rɔ woc dup. Kä mi luɔt kɛ ni jɛ puc ɣöö kɛ ca bi ca lia̱a̱ ca yɛ go̱r ti ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ɣöö ciaŋ kɛ kɛ jiäk bɛ ɣöö kumɛ ce̱tkɛ mi lar kɛ jɛ kɛn. Kɛ gɔ̱a̱r kɛ warɛgakni kɛn lar kɛn ɛ ɣöö kɛ nɛy ti tekɛ riɛk kɛ kumɛ. Mi kɛ nɛy ti tekɛ riɛk kɛ kumɛ ni wän kɛn pa̱nykiɛn bɛ jɔɔc ni länikiɛn. Ɛ ɣän jalɛ kɛ dupkun cuar rɔɔdun mat kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ tin ca rɔɔdiɛn woc kä kumɛ wurä mi cɔal kɛ ŋa̱t kɛ nɛy ti ri ram ɛ kukɛ support ɛ jɛn ma kuec lueth ɛ näk Nuääri. An ŋän puɔ̱nynä kɛ lɔcdɛ mëë ruac jɛ pan cä go̱r ɣöö dee Ja̱ŋ Duɔ̱k dee kɛ nä. Cikɛ Ja̱ŋ Duɔ̱k kɛ Ja̱ŋ Nyarwɛŋ kɛnɛ Ja̱ŋ Tui̱ni ti kɔn cikɛ kɛnɛ tëë go̱r ɣöö dee nä go̱r ni Ja̱ŋ ma kuec lueth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ Jök. A mi ta̱a̱ piny mëëdan ala ɣöö ta̱a̱ kä ɣöö dee rɔ dee go̱r ti kɛ dee wä kä Junub. Kä mi wee ɣöö Junub ɛ ɣöö dee Ja̱ŋ ma kuec lueth dee kɛ wä nä. Dee jal kɛɛl kɛ gaari dee Ja̱ŋ ma kuec lueth dee mänkiɛn dee kɛ wä nä kɛ ŋän ciɛk. Ja̱ŋ ma kuec lueth kɛ kɛn ro̱ŋ kɛ näk. Ko kɛn i̱ kɔn takɛ South Sudan. So ruac ɛmɛ lar jɛ yɛn ji̱ a i̱ ɣöö ɛn ɣöö kɛn nɛy diaal kɔn la opposition mi ca tetkiɛn käp kɛɛr ciɛ mi ci nɛy diaal tetkiɛn käp. Gua̱thni diaal kɔn cɛ bi la ruac thi̱n ɛ täämɛ ti ŋa̱c yɛ. Min ba lar yɛ gɔaa ɣöö tiɛɛdɛ rɔ kɛ Red Belt. Cɛ nan ɛ ɣöö dee camɛ mɛ dee lar ɛ kɛn. So nɔmɔ kɛl mi go̱o̱rɛ wä ba mat nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö min dɔ̱ŋ diɛn ɛ la tɛth lɔcdɛ min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä kɔn kɔn Nuääri. Kɔn thok duël in jiääk in ca thɛy raar ɛ South Sudan. Thok duël in gɔaa, sorry, thok duël mi gɔaa. Mi lɛ rɔɔdɛ in täämɛ mi rɛ waŋdun pal piny yɛn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Raan mi nyuur ala Nuäär mi la ciek ciɛ mi la wut mec ni nyuur bɛ mec ni ta̱a̱ nan ci ɣɔw rɔɔdɛ riet kɛ jɛ mec ni a dui̱. Cia li̱w kɛ run kɛ gua̱th diaal. Ɛn tämɛ ɣɔw cɛ rɔɔdɛ jiac cuɔ̱ŋ kɛn ji̱ tɛ̈r wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit tëë cɛ lɔ tɔ̱ ca kɛn diaal. Ca rɔ jiac cuɔ̱ŋ kɛ Salva Kiir Mayardit. Wurɛ ni ɣöö ɛn raan kä kɛn i̱ rɛ kɔn i̱ cɔal kɛ tëë nak kɛ kɔn ɛ kɛn. La raan ɛ ŋä raan Nuääri. An gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛ dan ɛ ku yɛn ɛ lip kä ŋäc yɛn ɛ ɣöö bɛ cop. Cɛ cop ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋäc yɛn nɛ gɔaa ɣöö kɛn yɛn bööth nɛɛni diaal ɛ tɔ̱ Jinub Sudan mi thil i̱ Nuäär cɛ da̱c Jinub. Mi thil i̱ Nuäär cɛ dee mɛ rac Jinub. Nɛy ti kɔn i̱ cɔal kä Awilian ca kä cieŋ a jiäk. An ɛn täämɛ mɛ te ruac thokdan a tiɛt ɛn ɛmɛ ŋän mëëdan cä raw kɛ woc wurɛ mi cɔal i̱ Bol Mel. Bol Mel mɛ rɛw ŋäk kɛ jɛ kɛ kui̱dɛ kɛ ca wee kä ŋa̱t ci ɣöö kuɛ jɛ ci jɛn ɛ näk Nuääri. Ŋa̱c jɛ ɣöö ci jɛn ɛ näk Nuääri ŋän rawä kɛ dɔɔrɛ kɛ dɔɔr. Kɛ ɣöö Bol Mel mi ciɛ dɔɔr ca dee use ɛ Salva Kiir Mayardit. Wur mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit kä nɛy ti diaal te rɔ la use ni kɛ. Kɛ jɛn ŋäc jɛ cɛ naath cɛ kɛ näk go̱rɛ jɛ ɛn lia̱a̱ mi bee kä South Sudan. Kä nɛy ti diaal kɔn te kɛɛl kɛ jɛ cɛ bi thil ram kɛɛl kä kɛ. Cɛ bi thil ram kɛɛl kä kɛ. Mi bi bɛ raar la ɣöö ba lar ɛ Salva kä ruaadɛ go̱rɛ jɛ nɛy diaal bikɛ wä dup ɛnan ɛ tekɛ jɛ. Mëë rawä mëëdan kɛ woc wur mi cɔal kɛ Bol Mel, Bol Mel ciɛ jɛn ɛ näk nɛy kä Nasir. Kɛ ɣöö mi ka̱n duɔ̱ɔ̱r tha̱a̱nyɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Whether kua riey mi wä bo̱k ni jɛn ku ka order kä kua order ni jɛ wiaa na̱a̱k kɛn dee ni diaal kɔn wiaa ko̱o̱r. Mi kään Salva Kiir Mayardit lar i̱ yes. Ci Bol Mel ɛ dee luäŋ kɛ läni. But kɛ ɣöö cɛ ji̱ bum thok dɛn Bol Mel kä jɛn ɛ lɔc dɔ̱r cuɛ use cuɛ kam mi gua̱a̱th ɛ dan la ɣöö ko̱r 2025 mɛ ca gɔ̱a̱r tetdɛ Bol Mel. An tämɛ kɛn nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Awil kɛn diaal. Ɛ jɛn ɛ nɛn yɛn message ni kɛn kɔn ruac kɛ kɛ. Cikɛ jiɛɛn kɔr wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö ca ŋa̱c kɛn ɣöö use ni na. Ciɛ jɛn. Kɛn nɛy ti ciek kɛn nɛy ti tɔ̱ ca wee gua̱n tɛɛr määthdu. Biɛ wä jakä määthdu. Gua̱n tɛɛr määthdu. Biɛ wä jakä määthdu. Ciɛ jɛn. Jɛn i̱ jiɔ yɛ wä bä ruac kɛ wi̱ny mi bäär. Kɛn nɛy ti ciek nɛy ti tɔ̱ pal ti̱i̱dun piny kɛ gui̱diɛn. Kɛ ɣöö cikɛ yɛn la ji̱ buɔrä tɔ. Duɔ̱p kɛl bä mi derɛ mi ciek kɛ mëë ca lät kä yɛ kɛ run bä dee yɛn inyɔk kɛ lät kä kɛ. So ruac ɛmɔ jɛn an go̱rɔ bia ta̱a̱dɛ ku guiy kɛ ta̱a̱ nan te thi̱n. Advice mi kamɛ kɔn kɔn Nuer community ɣöö cuɔ̱ŋdan kɛnɛ buɔ̱mdan ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n. An ca ŋa̱c ɣöö ci Nuäär cäŋ bi dɔ̱ŋ ram kɛɛl tëkä. Cɛ dee mɛ give up. Lakin ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ ɣöö ram mi ci kɔɔdɛ ciɛ tɛt a pɛn thi̱n. Aŋa ni nɛy diaal kɔn ca kɔakiɛn ca kɛ tɛt. Janɛ kɛ kɛ wä bikɛ pɛn thi̱n. Kä ram mi ci pämdɛ cɛ wä ka̱m piny wi̱i̱ pa̱a̱m kuäärä lɛ ruëëc piny kɛ wä jɛn go̱rɛ jɛ bɛn da̱ŋ piny. Kä jɛ a wi̱i̱dɛ dɛyɛ cu jɛ go̱rɛ wä bi wi̱c wä la̱th thi̱n bi wä go̱rɛ bi dɛy kɛ jɛ. Ruac ɛmɔ mi go̱rɛ wä bä la̱r yɛ kɛ ta̱a̱ŋ tekɛ South Sudan. Pal ni ti̱i̱ni kɔn piny kɛ ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn ci gua̱a̱th cɛ cop. An gua̱a̱th nan ci cop jɛn puɔ̱nydɛ bi cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ cop guäthdɛ. Ba ji̱ cuŋä ba kä kam gua̱a̱diɛn. Kuɛl mi nɛn bɛ cɛ ŋädan ni cɛ tuɔɔn wee jɛn puɔ̱nydɛ, ba wur mi cɔal kɛ Akɔl Ko̱r. Cuɛ na cuɛ kɛ näk kɛ 2013. Mëë cop ɛn ɣöö ci gua̱a̱th cɛ cop kä jɛ. Ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ go̱rɛ jɛ bɛ nɛ wä kɛn bɛ kä kulɛ bɛ kä used. Ɛ jɛn Akɔl mi te rɛy. Ɛ jɛn Akɔl mi te rɛy. Mi yiɛn wur ɛmɔ ciɛ ɣöö thilɛ mi cɛ lat. Ŋäc kɔn nɛ gɔaa ɣöö South Sudan ji̱ kɛ diaal thuk kɛ jɛn. Kä thuk kɛ kɛ tëëdɛ wur ɛmɛ. Ɛ ram mi ci rɔɔdɛ kaba. Cɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn cɛ pɛl liɛn cɛ naŋ. So lar ɛ yɛn diaal lär ɛ ɣöö guɛy ni mi nan ɛ lär rɔɔdɛ. Mi nan ɛ ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä ciɛ buɔ̱m ga̱a̱n lɔɔkä. Ram mi ɛ biɛ kui̱ no̱o̱ŋ ni ciɛ buɔ̱m ga̱a̱n lɔɔkä. Ci com ni gua̱a̱k kä duɔ̱ɔ̱r. Ci com ni gua̱a̱k kä duɔ̱ɔ̱r the same kä dho̱r kɔn diaal tin kɔn te kɔn thi̱n. A ran rɔɔdɛ ci lɛ luɔ̱ɔ̱r kuɛ a rɔɔdun käp kɛɛl. Ciɛ kɛ mi ci nɛy diaal tin kɔn tin ci Kuoth kä wä ri̱t cikɛ mat. Nɛy diaal cikɛ mat. Mi a la ŋot raan raan tämɛ i̱ ŋä raan ki̱t gua̱a̱ŋ, ŋä raan thua̱a̱, ŋä raan a i̱ ɣöö, ŋä raan bala bala. Gua̱thni diaal kɔn ti thi̱n. Ji̱n kä ruaadu ji̱ ram mɔ tämɛ ji̱n i̱ dɔɔk kä ruaadu mɔ. Ci nɛy diaal mat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cikɛ mat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɛn ba ko̱r cuŋä ba tɛrɛ kɛn. Ti ci tuɔɔk kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kä ruadan mani jur. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱rä bä com ni yɛ ɛn ɣöö kɔn i̱ di diaal kɔn ruac. Ruac nɛ la ɣöö kɛ kɔn ji̱ South Sudan i̱ go̱r kɔn i̱ cuɔ. Ɛ lia̱a̱dan ɛ dan ɛ te ɛ nak kɛ kɔn a te ni piny kɔn te kɔn kɛ mut dan ɛ banɛ ba kam ni. Mi wä mɔ mɛn duŋ a i̱ ɣöö mi wee mi go̱rä wecɛ wecɛ kɛ a i̱ ɣöö ni mi ci a i̱ ɣöö wä lian ɛ lɛ gueny kɔn cak. Banɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn ro̱ŋ kɛ kɔn thiee kä dan ti ca kɔn na kɛn. Kɛ 2013 banɛ kɛ bɛ na wä kum a i̱ ɣöö wee cop gua̱a̱r ɛmɛ wee thi̱n. Kɛ wä thil ram bi cap lɛ thiec. Kɛn ca mi wa rɔɔnä kä rɔɔdiɛn thil ram mi bi rɔɔd lɛ mat thi̱n ca kɔn bi lɛ buɔ̱m kɛ ria̱th nhiali. Ci wä nɛmɛ tämɛ duŋ a i̱ ɣöö. Ba a i̱ ɣöö tekä Nasɛr nyɔk kɛ lär lär. A i̱ ɣöö Nasɛr ci biɛt kɛ gua̱a̱m a bäär kɛ ɣöö ji̱n ka̱n ji̱ kam authority kä kän gua̱a̱th mi ciek kɛ gua̱a̱m ɛ kän ɛ cop. Ni ɣöö mi ci duɔth jɔw ɛn täämɛ cu gal ɛ päl lia̱a̱. Ji̱n a i̱ ɣöö Nasɛr. Ma tɔɔdɛ ci duɔth ɔ ka̱n thuɔɔk dhɔɔlɔ kuëë thuk kɛ ɣöö ci gaat cikɛ thuɔɔk. Ciɛ ŋa̱c cikɛ mac thi̱n kɛ mac kɛɛliw. Kɔ̱k ti kɔn i̱ ca tɛt rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasɛr ciɛ lar ji̱n i̱ ɣöö ji̱n ba kä di̱i̱r. Kɛ ɣöö thil ram kɛl mi lɛl ɛ te baaŋ ɛ täämɛ gua̱thni diaal a i̱ ɣöö diaal mäni a i̱ ɣöö tekä Bar Kadhal ca rɔ jiɛc. A i̱ ɣöö kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ jiɛc gua̱n an a tɛth thi̱n. Nyuthɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci duundiɛn ciɛ dual liɛp kɛn ni mal. Lakin mal mi cɛ jɔɔy ɛ ɣöö ca däk ji̱ ram mi bi lɛ biɛt dɔ̱ŋ tämɛ bi ca kulɛ pal näk ɣɔɔ ji̱n ŋa. So cuarɛ ca bi lɛ pal näk yɛn a i̱ ɣöö tekä Nasɛr. Kuɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn te rɛy kɔn kuɛ kam raar ɛ kä wä dhɔriɛn. Ɛ kä kuɔ ciëndiɛn ti ti kɛn kɔn a bä lar yɛ. La ɣöö kɔn gui̱nɛ bär. Ɣɔw cɛ rɔɔdɛ ri̱t. Ɣɔw cɛ rɔɔdɛ ri̱t ŋi̱ny ni mëë ni nyuur bɛ la ji̱n kärɔa biɛ ŋa̱c ɣöö ɣɔw cɛ rɔɔdɛ ri̱t. Kä min cɛ rɔɔdɛ ri̱t kui̱ nɛn ɔ put jiɔam thi̱n cu jiɔam luɔr. Kɛ mi wi̱i̱ jiɔam ɔ luɔr bɛ i̱ bä taarä. Lakin wi̱i̱ kui̱ nɛn ɔ put jiɔam thi̱n päl rɔɔdɛ jiɔam. Ci ruɔ̱n a daa bak ni ciaŋ bi li̱w ni kɔn kɛ duun nɛn diaal. Nɛ mɛn tämɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn la ji̱ kɛ ti kɔ̱kiɛn cikɛ bä raar. Kä go̱r kɛ jɛ kɛn wä jɛn ba lat kɛn kɛ gua̱diɛn. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bä com ni yɛ. Bi la ɣöö ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r cap. Amäni yɛn cap Jinub Sudan kɔ̱kiɛn kɔn ram mi go̱o̱r tëk mi gɔaa. Mi ci cuuc gua̱a̱r an te thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ bia i̱ ɣöö bia join. Kua i̱ ɣöö bia join kɛ ɣöö ji̱n bi tëkdɛ bɛ wä gɔaa. Thank you so much. Kɛn a lar kɔn ti ri ɣöö ɣän ciɛ ŋän thul yio̱o̱ni. Sorry ji̱ ram mi yɔt ŋä kä mi cuŋ yɔt kä. Ciɛ ŋän thul yio̱o̱ni. Bat ɛ ŋän jɔw. Ruac nan ca lar ŋä ca lar jɛ. An cä luny raar my apology kä community ni da̱rä ciɛ kä Greater Pangak. A wä kä yio̱t kɛ wä kan yɛ mention mi nan. Lakin te yɛn thi̱n Ɛ county kɛl kä ruaadɛ. County kɛl la county Mayom County. Ɛ jɛn a kan mention kä ca dee mɛ cɔl for reason. Biɛ lar gat mi te kä Mayom County ɣöö ŋä Nuäär kɛɛl kɛ Nuääri, ŋa̱cɛ jiɛ ɣöö kɛ yɛ Nuääri. Lakin ti la yɛn ka wä la̱t ŋä. Cä yɛ lɛ go̱r ba tɛtɛ diɛn bi rɔ nyɔk. But 15 counties diaal ca yɛ jiö lɛp a waŋdun. Ram mi te kɛ duun mi te jɛ go̱r gua̱th ti kɔn te nɛ kɔn te kɛ thi̱n. Ti̱ti̱ kɛn luɔ̱c jɔw. Ani Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ, yɛn diaal puɔthɛ. Mi wee tɛmɛ lɛl rɔ nyɛ kɛ bä raar. Cuarɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ gueydä. La latdɛ mɛ, latdɛ mɛ, latdɛ mɛ. Latdɛ diɛn cäŋ cä cuuc in dämɛ wee cɛ bä. Mi cä dee wee cä bäk raar. Ba ŋä puɔth, ba ŋä jiök wee raar ciɛ kɛ wee bä luny raar lar kɛ ji̱ tet. Cä nhɔk ni ruac kä media. Wee ŋä raan media mi tekɛ lat mɛ latdɛ nɛ mɛ lat. Mi cia ŋä nɛ la luaŋä kɔ bia mi thiec dan bia cia. Kä jɛn bɛ bia ŋä luɔpä kɔ jɛn. Bia liŋ. Bia cia kä bia liŋ. Okay. Bia cia kä bia liŋ. Kɔ kɛ kɛn nyin tɛkɛ dhuaran ti ri ti lat kä ti. Thank you so much and may God bless you. Yeah, okay. Okay. Sorry. Tɛn ni di ca ŋä inbox kɛn kɛ video na. Di di nan cä cia kä video, kä video njɛ am pa yɛ lat di tiani. Kɛ ja̱a̱ŋ dhuaar mi cɔal kɛ, kɛ ja̱a̱ŋ Abiɛy. Kɛn ja̱a̱ŋ Abiɛy kɛ ja̱a̱ŋ ti lɛy lɛy ti kua moment a i̱ ɣöö kuacä support ɛ kɛn. Kä di̱t ɛnan ɛ di̱t mi la nä gɔɔy wurɛ mi cɔal kɛ Riek Machar kä South Sudan. A wa thilɛ wä kuäär diɛn kä South Sudan mi rol naath mi kɛ Riek Machar. Nɔnɔ ji̱ ram mi bi ɛ kui̱ liɛŋ ɔ yɛn ɛ di ciaŋ ɔ inbox mi nan ko̱ tɛn ɛ di ciaŋ ɔ inbox ko̱ yɛn nhɔk yɛn ɛ lɔŋ biaŋ ɛ kueth la. A nhɔk yɛn ɛ biaŋ ɛ kueth. So tɛn ɛ di ciaŋ ɔ nyɔk kɛ mi ciaŋ ɔ nyɔk kɛ mi ciaŋ ɔ inbox mi nan yɛn ɛ di kɔn ɛ ciaŋ inbox rɔ dɔŋ kän yɛn message liɛŋ. Luɔyɛ kä message diɛɛr. Ɛ di dan mi nan kɔn ɛ di kɔn ɛ cal kɛ ji̱ cuŋä South Sudan. Ca kɛ jɛ kɛ ciö Riek Machar kɛ ɣöö nyuɔth kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n Jinub Sudan kɛ li̱w Riek Machar a raandan. Kä jɛn gat South Sudan a mat 64 twice tin la nyin South Sudan mat kɛ Doctor Riek Machar. A wa kuäär mi gɔaa mi thil mi päär kɛ jɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ ɣöö bä kɛ jiö bä in ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ Abiɛy ɣöö ci gua̱a̱th cop kɛ gɔɔy gat ɛmɛ lat yɛnɛ. Ci ko̱r ben ɛn tämɛ ɣöö jɛn cɛ pɛn tetdɛ cuëër kä go̱r kɛ jɛ ba ka̱m raar tetdɛ cuëër. Wulɛ ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi duanyä di̱t ɛmɔ. A duanyä jɛ, duanyä jɛ kɛ kui̱dan a di̱t mɔmɛn. Wananɛ ti thi̱n ji̱ ram mi biɛ kui̱ni liɛŋ amäni ji̱ nɛy ti kɔn ci käny kä ŋa. Thiö yɛn a nyandɛ wä ci wä ka̱ny ni di̱t ja̱a̱n. Kɔn kä ja̱a̱ŋ thilɛ kɔn tɛr. Riɛkdan a jɛn min tekɛ kumɛ jiääkdan. Kɛnɛ regime nɛ ma ŋa̱c ɛmɔ. Kɛn diaal amäni ni nyin kɔn kɔn a te kɛɛl kä jɛ. Kɛ ɣöö cikɛ kɛn kärɔ cikɛ ja̱a̱ŋ, cikɛ gaat ja̱a̱ŋ ti na̱k kɛ kɔn. Amäni ni ɛn ti kɔn a te rɛy kɛɛl kä jɛ kɛ ji̱ tɛ̈ran. Ciɛ jɛn mi tɛkɛ ram mi li̱w kɔn kɛɛl kɛ jɛ kä laarɛ jɛ inɛ mɛ i̱ jɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ raandan.